Kev ua txij ua nkawm ces zoo li peb ua zaub ua mov. Yog thaum koj xav noj ib co zaub uas qab qab kawg nkaus li, ces koj yuav tau mus kawm, koj yuav tau mus saib lwm tus, saib lawv rau yam ntsev dab tsi, lawv rau yam txuj lom dab tsi, thiab lawv rau ntau los rau tsawg, ces koj yuav tau xyaum los ua los rau ib yam uas cov lawv rau ntawd, ces koj thiaj li ua tau ib co zaub cov mov qab zoo li lawv cov. Ho yog hais tias koj tsis mus kawm, koj tsis saib luag lwm tus ua es koj cia li los ua xwb, ces koj yeej ua tsis tau cov zaub cov mov qab zoo li ua lawv cov ntawd. Peb ua txij ua nkawm ces yeej zoo ib yam nkaus li ntawd thiab. Peb txhua leej txhua tus tsis hais koj tsis hais kuv, peb yeej muaj txoj kev sib hlub ib yam nkaus, lub ntuj yeej faib sib npaug zos. Tab sis yog thaum koj tsis txawj ua, koj tsis txawj hais lus, ib tug hais los ib tug tsis txawj teb, ces yuav zoo li uas koj tau ib co nqaij los tab sis koj tsis txawj ua, ces koj yuav ua tau cov nqaij uas tsis qab. Yog li ntawd thaum koj pom ib khub txij nkawm sib sib hlub, koj tsis txhob xav hais tias yog ua li cas lawv thiaj sib hlub ua luaj li. Tab sis koj yuav tau mus saib lawv coj tus cwj pwm thiab kev hais lus ntawm nkawd khub txij nkawm ntawd seb lawv coj li cas, lawv sib yoog li cas, lawv coj lub siab ntev thiab yuav ua li cas kom lub neej thiaj li muaj kev sib to taub nkag siab. Yog thaum koj mus pom lawv coj li cas, koj yuav tau khaws lawv tej kev ua zoo, lawv tej kev coj los siv rau koj tug txij tug nkawm. Thaum ntawd koj thiaj li yuav tau ib lub neej kaj siab thiab sib to taub zoo ib yam lwm leej lwm tus. Yog li ntawd ib tsoom me phooj ywg, thaum nej los hnov kuv cov lus no, kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav nkag siab thiab to taub hais tias kev ua txij ua nkawm ces tsuas zoo li ib co nqaij uas yog peb txawj ua ces nws thiaj li qab, yog peb tsis txawj ua ces nws tsis qab. Kev txij nkawm yog peb txawj coj txawj hais lus, txawj sib yoog ces thiaj li muaj kev sib hlub. Yog thaum peb tsis txawj coj tsis txawj hais lus tsis txawj sib yoog, ces zoo li cov nqaij uas peb cia li lam tau lam ua tsis rau txwj lom kom haum, tsis rau roj rau ntsev kom haum, ces peb cov nqaij yuav tsis qab. Yog li ntawd yog peb xav tau ib lub neej zoo, peb yuav tau mus saib tej khub txij nkawm uas lawv sib sib hlub, kev coj kev hais lus, es peb yuav tau mus khaws lawv tej kev ua zoo ntawd coj los siv rau peb lub neej, es peb txhua tus thiaj li tau txais kev hlub los ntawm peb tug txij tug nkawm. Ua tsaug ntau ib tsoom me phooj ywg tseem los koom kuv thaum pib los txog rau thaum xaus, thiab thaum uas nej los pom kuv zaj video no, thov nej ho share rau nej tus hlub los yog nej cov phooj cov ywg, cov neeg uas tshwj xeeb nyob ntawm koj ib sab tau pom, es kom peb sawv daws thiaj li txawj sib yoog sib hlub mus tag ib sim. Vam thiab cia siab tias peb ib tsoom me phooj ywg thaum nej los hnov tag lawm, nej yuav tau txais kev sib hlub mus kom tag ib sim neej. Ua tsaug ntau, nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm.